نامزەتێ وەزارەتە بەرەڤانیە ئەمریکا دبێژتە جڤاتا سیناتۆران، جیهان لە ژێر گەفەیا مەزنا ڕووسیا و تیرۆرێیە. سەرۆک ئۆباما خەڵاتێ ئازادیێ ددەتە جێگرێ خوە جۆ بایدن. û çend çekdarên girtiyên DAIŞ ji Hewîce berev Kerkûkê dihatin ji bo Kurd ku nekşin diaxivin. سڵاڤ و ڕێز و بەخێر هاتن دەمەک دی یێ کورد کۆنەکشن. کورد کۆنەکشن هەموو ڕۆژانێکی هەینی و سێشەموان لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە و پێشکەش دەکرێت و لە کەناڵی NRT-شەوە ڕاستەوخۆ پەخش دەکرێت. هەردوو دەستنیشانکراوی دۆناڵد ترامپ، سەرۆکی نوێی هەڵبژێرراوی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا بۆ پۆستەکانی وەزیری بەرگری و هەروەهاش وەزیری دەرەوە، نیگەرانی خۆیان دەربڕیوە سەبارەت بە قەیران و دەستێوەردانەکانی ڕووسیا و ئەمریکا. لە دانیشتنەکەیاندا لە سیناتی ئەمریکا، هەردوو دەستنیشانکراو هاوڕابوون لەسەر لەناوبردنی تێرۆریزم لە عێراق و لە سووریاشدا. سەرۆکê helbijartî yê Amerîka Donald Trump generalê berê yê leşkerê Amerîka Matt James bo postê Wezareta Berevaniya Amerîka destnîşan kir û li berdem Komîta Berevaniya Kongresî rexneka tund li Rûsya girt sererayê nermiya Donald Trump hember Mosko nîşan didet. Berbijarê postê Pentagon piştrast dikit ku sîstemê cîhanî li jêr gefan daye. Ez bawer dikim li jêr mezintirîn gef daye, her ji dema Şerê Cîhanê yê Duyemîn û ev gefa ji Rûsya û komelên terorîst û reftarên Çînê li derya başûrî Çînê tên. Rêveberiyanî ya Amerîka divê serederiyê digel du şeran dijî tîrorê biket, yek li Efxanistanê û ya dî li Iraqê û Sûriye dijî DAIŞê, ku James bawer diket ku divê pêdaçûn bi şerê bidestxistina paytextê DAIŞê Reqe bête kirin. Divê pêdaçûneke bi ser wê stratejiyê bê kirin û helbet pêdivî bi karnameyeke xurttir heye. Berbijarê posta diplomasiya bilind a Amerîka û serokê berê yê Exxon Mobil ku kompaniya here mezin a petrolê ye li cîhanê Rex Tillerson bawer dikir ji navbirina DAIŞê wê bi piştevaniya hêzên xwedan bandor û hevalbendên Amerîka û ji navbirina aydolojiya tund bit. Derbarê gefên niha yên DAIŞ'ê em dikarîn hevpeymaniyeka nû pêk bînîn bi bikarînana hêzê xwecihî û ji wan a Kurdên Sûriya ku niha baştirîn hevalbend in û pêgiriyê piştevaniya Kurdên Sûriya nû bikeyne ve da berdewam bîn li ser pêşveçûna berew Reqqa. Bi awayekî berfireh her du berbijarên rêveberiya serokê helbijartî Donald Trump heman bawerî derbarê nehêlana tîrorê bi giştî hebûn ku Tillerson bawerî bi hebûna hevkariyê digel Rûsya wekû Donald Trumpî diket. Li demê derfeta hevkarî li ser binemayên berjewendiyên hevbeş digel Rûsya hebin, wekû şerê dijî tîrora cîhanî divê em li ser van bijaran rawestîn. Bersivên Tillerson ta radekê guman û baweriyeka mikom li dev Komîta Kongresî peyda nekir û nîgeranî li ser çendîn pirsên cîhanê neverevandin. Min hêşa nîgeranî li ser têgihiştina Tillerson heye derbarê cezayan li ser Rûsya li dema zêdegaviyan li ser qanûnên nêvneteweyî yan derbarê Îranê û berpirsiyaretiya wê ji tîrorê. Rex Tillerson şarezayiya fermî bi diplomasiyetê niye lê kardarekî bi nav û deng e û digel Rûsyan kar kiriye û li sala 2011 rêkeftineka hevkariya stratejî digel kompaniya Rosneft ya Rûsî pêk înabû û digel serokê Rûsya Vladimir Putin kom bû û dijî cezayên Amerîka dijî Rûsya rawestabû. Exxon Mobil kardariyê digel çendîn welatan li Rojhilata Navîn û Naycêrya û Norwêc û Angola diket û ev ê nîgeranî di nav Kongresî de peyda kiriye ne wekû bandora kardariyê li ser siyaseta derve ya Amerîka hebit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Namzetên Serokê Hilbijartî yê Amerîka Donald Trump dibêjine civata sînatorên Amerîkî ku Rûsya û komalên terorîstî gefeyên mezin in li ser cîhanê. Ji bo şerê DAIŞ namzetê Wezareta Derve Rex Tillerson gote Kongresê ku birêveberiya nuh wê berdewam be li ser hevkariyên digel dostên xwe yên Kurd. Gelo di vî şerê alozê gelek layenan de li Sûriya Kurd wê çi ji birêveberiya nuh ya Amerîka bixwazin û pêşbîniya çi guhertinan ji hikûmeta Trump dikin? Digel min bi Skypê rastewxwe ji Texas Doktor Mehmûd Ebas Şîretvanê Encûmenê Niştîmanî yê Kurdistanî yê Sûriya. Doktor Mehmûd spas ji bo demê te berî em pirsa guhertina pêşbîniyê yan guhertinên pêşbînîkirî bikin. Li gora gotinên namzetên Wezareta Berevaniyê û CIA jî Rûsya û tîror gefeyên. Gefene li ser cîhanê. Em dev ji cîhanê berdin, em behsê Sûriya bikin. Rûsya çendê niha gefe li ser rewşa Sûrî? Silav û rêz. Rûsya bi taybet gereka miho bizanibê berî du sala jî têkiliyê bi Amerîka re hatine danîn gihayê wî warî ku û Pirsgirêka miletê Sûrî timamî îro di destê di destê Rûsya de. Lê mixabin Rûsya di vê amade yanî di vê dezgeha xwe de piştgirtiya rejîmekê kiriye rejîm ew yanî terorîste dewlî ne kêmtir e xetera wê ji terorîste ya organîzasyona. Yanî ez xwe nabînim ti cudebûn di navbera DAIŞ de û di navbera rejîma Beşar Esad xwe de. Bes ser de jikê tu dimêzênê Rûsya piştgirtiya rejîmeke ya Beşar Esad dike. Demeke ku ev xetera ne be ser miletê Sûrî timamî bes xetera ser cîhanê tev de jikê. Di ji bo pirsgirêka miletê Kurd bi taybet di dûr de Ez bawer dikim inu Rûsya heta roja îro heke li ser mîdya bê heke li ser têkiliyê dîplomasî bin heta niha tiştekî remyarî nedaye xuya kirin pirsgirêka Kurdê Sûrî wê çawa zelal bike ewan çi çilo safî bike di hindûê Sûriya werê de. Lê ez bawer dikim têkilî hene Ser têkilîn hene wê çawa dest pê bikin ne ku inu gihana qizincê talî. Bes axaftin ser vê heye. Belê Doktor Mehmûd namzetê Wezareta Derve Rick Tillerson pesna Kurdên Sûrî dide weka dostên xwe nas dike. Hûn çaverêyî stratejiyekê nuh dikin yan jî her heman hevkariya hikûmeta Obama digel Kurdan di mesela şerê DAIŞ de? Ez bawer dikim wê wê bêhtir bê ji ya bi îdara Obamayê kevin. Îdara Obama bi taybet di hûr nekir yanî Kurda çiqasî daxwazî kir ku ji warê remiya ji warê leşkerî bixîne û piştgirêka alîkarîke warekî remyarî lê mixabin ji hin bercewendiyê xwe xwe kesayetî di hundirê Rojhilata Navîn de û têkiliyê xwe bi Tirkiyê re û yê dî re negiha wî warî ew negiha wê hêzê ku karibe ji warê leşkerî bike warê remyarî. Ez ez di wê yanî di wê behweriyê de me inu Trump heye gaveke baştir bidî. Lê ji ber Trump stratîjiya wî di destpêkê de daye xuyakirin wê şerekî gelekî xurt dijê terorîstê bike di Rojhilata Navîn de ya li cîhanê timamî. Di Sûrî bi taybet de yanî di Rojhilata Navîn timamî de jikê ne bes Sûrî de îro kes yê ku vê stratîjiya ha bi bi rastî ya bi zelalbûn bi bêş bê xap û hîle kes nîne îro wî şerî bimeşêne ji xeyrî Kurda pê ve. Hem hêzeke leşkerî jikê û hem di warekî ramyarî de jikê û hem jikê û têkiliyê ku fiilen di nav yanî sedemê di neqeba û Kurda de û didê xuyakirin yê herî nêzîk ji Trump re wê Kurd bin. Ez bawer dikim di vî alî de Trump ê piştgirtiyê bike. Kurd jî wekû bûye yarîzanekî nêvneteweyî. Doktor Mehmûd min diviya ez pirsyara Tirkiya û Rûsya ji te bikim bi çavê Emerîkiyan ku niha li Emerîka û li Kongresê Emerîkî niha li cih ew behsa tê kirin ka çendê Trump nêzîkî Rûsya dibe yan hevpeyda radeyekê îdîayên hindê hene ku Hevtêkiliyek heye bi şêweyekî yanî dî. Tillerson bi heman şêwe digel Putin kom bû digel wana. Rûsya digel Tirkiya gelek nêzîk in di mesela şerê Sûrî de. Heta çendê îmkan heye Emrîkî di hikûmeta nû de, hikûmeta Trump de bikaribin digel Rûsya û Tirkiya bigehin hev li ser têgihiştinekê ji bo mesela Kurdan. Di warekî de ez bawer dikim Amerîka û Rûsya her du jikê di berê de jikê ser pirsgirêka miletê Kurd weke ku federalîkê bê amadekirin di hundirûyê Sûrî de ne dijî hev in yanî ti nakokî di navbera wan de nîne. Welew derneketiye ser mîdya ew ser nehatiye axaftin weke di warekî diplomasî lê lê di bin yanî di gor karê ku tê kirin vî tiştê ha dij nasekinin. Bes wê gelo ev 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 daxwaziyê ha wê bikeve ser warekî ramyarî de û ser bê guftugokirin û li pêşiya Tirkiyê di kongrekê de wek kongrê Esetana yanî weke kongrê Cinêfê got bêjin dixwazin amade bikin. Wê evê ha li pêşiya Tirkiyê bê axiftin ya na. Ez di wî warî de me in wextê ku diplomasî ji newê axiftin ew amadekirina Sûrî di warekî nû de di bingeheke ku Kurd wê qizincekê bikin yanî Kurd wê amadî yanî weke gotî. هەرەمەکە خۆی کوردەواری بێ ئاڤاکرن وێ پێشگرتیا وێ دوارەکی ڕمیاری دە بکن یانی ئەز دوور نابینم دبی واری دا ژبەر گو ئنو تورکیا لێ مەیزێنە ئیرۆ پەیەدێ بەیانەک دەرخست ئەز باوەڕ دکم ئەو بەیانا وێنا هەنەک دەستێ دەرڤە دێ دا هەبوو گو وێ بەیانی دەرخن. دکتۆر مەحمود عەباس شیرەتڤانێ ئەنجومەنێ نیشتمانیی کوردستانی یê سووریا دگەل کورد کونەکشن بوو گەلکی سپاس. سپاس کم من خوشیت. سەرۆک ئۆباما بە گەورەترین ڕێزلێنانی سڤیلی لە ئەمریکادا خەڵاتی جۆ بایدن جێگری سەرۆکی ئەمریکا دەکات. جۆ بایدن بە چاوێکی پڕ لە گریانەوە مەدالیای سەرۆکایەتی بۆ ئازادی وەرگرت لە مەراسیمێکی تایبەتدا لە کۆشکی سپی. سەرۆک ئۆباما لە کاتی بەخشینی مەدالیاکەدا باسی لەوە کرد، بایدن بەهۆی بڕوای بە ئەمریکاییەکان و بەهۆی خۆشەویستی بۆ وڵاتەکە و تەرخانکردنی ژیانی خۆی بۆ خزمەتکردنی ئەم وڵاتە بوونەتە هاندەر بۆ نەوەکانی داهاتوو. سەرۆک ئۆباما باسی لەوەش کرد کە جۆ بایدن هەر تەنها باشترین بژارە نەبووە بۆ ئۆباما خۆی، بەڵکو باشترین بژارە بووە بۆ گەلی ئەمریکا. جۆ بایدن لە لێدوانەکەیدا بووە بەشێک لە ڕێبازی پیاوێکی گەورە کە شتی گەورەی کرد بۆ وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا. سۆزێن سەرۆکê hilbijartî yê Amerîka diyar e Donald Trump ji bo şerê dijî komelên radîkalên îslamî nêzîk e dibin rêbazên Amerîkî. Rêbaza yekem ya komariyên ku nû bêne ser desthilatê ji navbirina tîrorîzmê ye û herwesa Komela Dewleta Îslamî daiş bi taybet. هێرشێکی دیکەی تێرۆر، ئەمجار لە بێرلین، و لێدوانی توندی دانۆڵد ترامپ لە ڕێگای تویترەوە. ترامپ هەمیشە ڕاوێژی وا توندی سەبارەت بە شەڕ لە بەرامبەر هەڕەشەی ئایینی نەبوو، بەڵام لە ماوەی هەڵمەتی سەرۆکایەتی ئەو هەستەی زیاد کرد، لە دەمێکدا هێرشەکانی تێرۆریستی دەنگدەرانی ئەمریکی نیگەران کرد. ترامپ بۆ شەڕی تێرۆر، قەدەغەیەکی کاتی بۆ هاتنی موسوڵمانان بۆ نێو ئەمریکا، خێراترکردنی هەڵمەتی بۆمبارانکردنی داعش، کارکردن لەگەڵ هاوپەیمانانی خۆرهەڵاتی ناوەڕاست و هاوپەیمانەتی لەگەڵ ڕووس و ڕەنگە ڕژیمی سوریاشی پێشنیار کرد. ترامپ ستراتیژی دژە تێرۆری خۆی لە وتارێکی سەرەکی لە ئاگوستدا خستەڕوو. ڕێبازی نوێی ئێمە کە دەبێ هەردوو پارتی نێو ئەمریکا، هاوپەیمانانی دەرەوە و دۆستان لە خۆرهەڵاتی ناوەڕاست لێی ئاگادار بن، دەبێ پێشی بڵاوبوونەوەی ئیسلامی تووندڕەوی بگیرێت. جەخت لەسەر ئەو بیرۆکەیە ڕێبازی ترامپ لە ی ئۆباما جیا دەکاتەوە، وەک بڵەیس میشتاڵ لە ناوەندی ڕێبازی هەردووک پارتان لە واشینگتۆن دەڵێت. پێم وایە دیتنی هەڕەشەکە لە شێوەی ئایدۆلۆژی وا دەکات ترامپ گرفتەکە تەنیا وەک ڕاگرتنی هێرشەکان نەبینێت، بەڵکو ڕاگرتنی بڵاوبوونەوەی هەڕەشەی ئەو ئایدۆلۆژییە و ڕاگرتنی توانایی بۆ توندڕەوی زیاترە. ڕەخنەگران لە ئۆباما کە ئەو نایەوێت ئاگایی سەبارەت بە پەیوەندی نێوان تێرۆریزم و ئیسلام بدات، ڕێگای بە هەوڵی ترامپ داوە جەخت لەسەر ئەو مەسەلەیە بکات، بەڵام ئەوان ئەوەش دەزانن کە یەک میلیارد و 700 میلیۆن موسوڵمان بە یەک چاو نابێت سەیر بکرێت. بەڕێوەبەری پێشووی سی ئای ئەی مایک هیدن لە ناوەندی جەیمس تاون مانگی ڕابردوو قسەی کرد. هەڵبەت ئەوە پەیوەندی بە ئیسلامەوە هەیە، زۆری سەبارەت بە ئیسلامە، بەڵام خێراش ئەوەشی لێ زیاد دەکەم، هەموو مەسەلەکە سەبارەت بە ئیسلام نییە، لە ڕێی خوادا سەبارەت بە هەموو موسڵمانان نییە. ڕاوێژکارانی ترامپ جیاوازی لە نێوان ئیسلام و تێرۆریزمی ئیسلامی دادەنێن، بەڵام دەڵێن زیادبوونی هەڕەشەکە پێویستی بە ستراتێژیی توندتر هەیە. جەیمس کرافانۆ، بەڕێوەبەری ڕێبازی دەرەوە لە ناوەندی هێریتەج، پێشنیازی بۆ تیمی گواستنەوەی ترامپ هەیە. بە گوێرەی هەر پێوانەیەکی دروست، تیرۆریزمی جیهانی خراپتر لەو کاتەیە کە سەرۆک ئۆباما ئۆفیسی گرتە دەست. کەوابوو بۆچی کەسێکی عاقڵ پێی وایە کە ستراتیژی دژە تیرۆری ئێمە ڕۆژی بیستی ئەم مانگە دەبێت هەمان ستراتیژ بێت کاتێک دەزانین ئەوەی ئەنجامی دەدەین کاریگەر نییە؟ ڕەنگە جیاواز بێت، بەڵام بەڕێوەبەری پێشووی سی ئای ئەی دەڵێت، یەک شت ناگۆڕدرێت، ئەویش ئەمریکا ناتوانێت بە ڕێگای خۆیەوە شەڕی دژی تێرۆر بکات. لە کۆنفرانسێکی تایبەتدا لە ئەتلانتک کانسڵ، نوێنەری تایبەتی سەرۆک ئۆباما بۆ هاوپەیمانێتی دژە تێرۆر باسی لە هەلومەرجەکانی شەڕی داعش و ئایندەی ناوچەکەش کردووە. برێک مەکگۆراک باسی لە ئایندەی عێراق کردووە وەک عێراقێکی فێدراڵی لەگەڵ خودموختاری زیاتردا بۆ هەرێمەکان و دەشێت چارەسەرییەکی گونجاو بێ. دەشڵێ ئەم جۆرە چارەسەرییە بۆ سوریاش گونجاوە. مەکگۆرک لەسەر چارەنووسی سەرۆکی سوریاش وتوێتی، ئەگەر ڕژێمەکەی بەشار ئەلئەسەد بڕوخێ، ئاژاوە و گێرەشێوێنییەکی زۆر دێتە ئاراوە و توندڕەوان بۆشاییەکان پڕ دەکەنەوە. دەشڵێت، مۆسکۆش ڕوانینی وەهایە، ئەگەر ڕژێمەکەی بەشار بڕوا، هەموو شتێک لە سوریادا هەرەس دێنێت. Hêzên ewlehiyê li Herêma Kurdistana Iraqê jimareke çekdarên DAIŞ girtine. Ew çekdar ji Hewîce berev Kerkûkê dihatin. Peyamnêrê Dengê Amerîka li Kerkûkê xwe gihand nav wan e û ev raport jî gihandiye me. چەند چەکدارێکی داعش کە دوو هەفتە لەمەوبەر لە کاتی هەوڵدانیان بۆ بەجێهێشتنی حەویجە و ڕۆیشتنیان بەرەو کەرکوک دەستگیرکراون، ژمارەی چەکدارەکانی داعش لە حەویجە و بارودۆخیان بۆ دەنگی ئەمەریکا دەگێڕنەوە. بالحویجە تقریبا یقارب 300 اکثر من 300. بە لانیکەم 300 چەکداری داعش لە حەویجەن، بەڵام بە تەواوی ورەیان ڕووخاوە و گوشارێکی زۆریان خستۆتە سەر خەڵک، فەرمانبەرانیان ڕاپێچ کردووە، بە زەبری زۆریش دەستیان بەسەر ئازووقە و شتومەکی هاوڵاتیان گرتووە. دەربارەی بارودۆخی حەویجە و هەڵوێستی چەکدارەکانی داعش لەو قەزایە لە کاتی دزەکردنی ژمارەیەک چەکداریاندا بۆ ناو کەرکوک لە مانگی دە ی ساڵی ڕابردوو چەکدارەکەی داعش وتی. هەر لە بەرەبەیانەوە بانگیان دەدا، سەرەتا وامزانی جەشنە، پرسیارمان کرد گوتیان بە نیازن بچنە کەرکوکەوە، ڕۆژێک دوو ڕۆژ بەردەوام بوو و گەڕامەوە، ئێستا بارودۆخەکەیان زۆر خراپە. کاتێک دەنگی ئەمەریکا لە بەڕێوەبەرایەتی پۆلیسی داقوق چاوپێکەوتنی لەگەڵ چەکدارەکانی داعش ئەنجامدا، هێزەکانی پۆلیس ڕێوشوێنی ئەمنییان گرتبووە بەر و هێزیان بەسەر بارەگاکەیاندا دابەش کردبوو. یەکێکی تر لە چەکدارەکانی داعش قسەی بۆ دەنگی ئەمەریکا کرد و باسی لە تەقاندنەوەی سەرجەم پردەکانی حەویجە لەلایەن فڕۆکەکانی هاوپەیمانانەوە کرد. کە لە پردەکەیان دا ئیتر دابڕاین لە ئازووقە و بەو هۆکارەشەوە هاوڵاتیان زیانێکی زۆریان بەرکەوت، بە بەلەم لە ڕێی ڕووباری زابەوە دەپەڕینەوە، لەوێش فڕۆکەکان کەوتنە لێدانی بەلەم و کەشتیەکان. هاوکات حەمدان ساڵحی چەکداری داعش جەختی لەسەر گەمارۆدانی حەویجە کردەوە. الحشد الشعبی خذو شرقاط. لەو دەمەوە حەشدی شەعبی دەستیان بەسەر شەرگات گرت و ڕێگە نەما لە نێوان موسڵ و حەویجە ئێستا حەویجە دابڕاوە هیچ ڕێگایەک بەرەو حەویجە نەماوە هەر خۆیان بە ژمارەیەکی کەم ماونەتەوە چونکە زۆربەیان بەرەو موسڵ ڕۆیشتن لەو دەمەی ڕێگە هەبوو چەکدارە بیانیەکان بەرەو موسڵ پەڕینەوە. دەستگیرکردنی ئەو چەکدارانەی داعش لەکاتێکدایە ناوبەناو داعش هێز بۆ پەلاماردانی سەنگەرەکانی پێشمەرگە لە دەوروبەری کەرکوک کۆدەکاتەوە و فڕۆکەکانی هاوپەیمانانیش بۆردومانیان دەکات. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، پارێزگای کەرکوک. و کاربەدەستên Iraqê dibêjin li Mûsilê hêzên wan yên taybet ketine nav zankoya Mûsilê ku bi serketinek tektîkî li dijî DAIŞ didin binavkirin. Li gora karbidestan îro heynî serbazên Iraqê ketine nav zankoyê li rojhilata bajar û çend pişkên wê paqij kirine. Ev pêngav rojekê ye piştî leşkerê Iraqê li bakûrî bajar gehayne hêzên xwe ku ji rojhilata bajar şerê DAIŞ dikin. Devera zankoya Mûsil jî cihek sembolîk bû ji DAIŞ re çunku weka navendê wan yê çekdarî dihat naskirin. بەر لەم پێشڕەویانەی ڕۆژی هەینی هێزە سەربازییە عێراقییەکان لە موسڵ دیسانەوە هێرشەکانیان بۆ ئازادکردنی ئۆپەراسیۆنی موسڵ چڕکردووەتەوە، وەک پەیامنێری دەنگی ئەمریکا دەڵێت لە هەردوو گەڕەکی دومیز و سۆمەرەوە هێزە عێراقییەکان لە ڕووباری دیجلە نزیک دەبنەوە. هاوکات هەروادێ و ژمارەی خەڵک کە خۆیان دەرباز دەکەن لە ناو شاری موسڵ لە زیادبووندایە. Çarçovê berdewamiya operasyona rizgarkirina bajarê Mûsilê de li hindek cihan supayê Iraqê gelek nêzîkî rûybarê Dîcle bûye wekû taxê Somer û taxê Domîz. Di heman dem de şer û pêkdadan bê rawestiyanin di navbera leşkerê Iraqê û çekdarên Dewleta Îslamî. Belê her wekî leşkerê Iraqê diyar dikin ku destkeftên gelek mezin destxwe înayne Mîna nêzîkbûna wan ji bo rîbarê Dîcle. البداية شكرا لكم شكرا لقناتكم الكريمة الذي جاهدت وواكبت في الخطوط الامامية. Di destpêkê de spas bo we, spas bo kanalê we. Hûn hatine çeperên pêşî. Em li taxê Somer, li dawiya taxa Somer in û şikur bo Xwedê pêşveçûn berdewam e û her wekû hûn dibînin nûke wek berê nîne. Hemd bo Xwedê me ew şikenandin û pêşrewiya me berdewam e. Ev çepera pêşî ya çekdarên DAIŞ e. Ew nîv bo yek kîlometrê dûrî çemê Diclê ne. Em li dora yek kîlometrê nêzîk bûne û eger tu ji cihekî bilind temaşe bikî tê bibînî. Di gel vê çendê awarebûna xelkê bajarê Mûsilê ya berdewam e. Her taxekê bûye meydana şerî zorbey hawlatiyan mal û halên xwe bi cih têlin û qesta cihên êmin dikin. ئەڤە بابێ وان ئەمرێ خودێ کربوو ناڤ باخچێ مالان دا ڤەشاردبوو. ئەم چۆن مەینای نە و ئەم ڤەگەڕێینە نۆکە ئەم لە تاخێ وەحدە دەرکەفتین. بوردومانا هاونێن داعشا لە سەر وان بوو و حەم بۆ خودێ و پۆلیسێ ئیتحادی و لەشکەرێ ئێراقێ. لەشکەرێ ئیراقێ گەهشتنە نێزیک ڕیبارێ دیجلە لە تاخێ دۆمیس و تاخێ سۆمەر. شارەزایên leşkerî wisa diyar dikin ku dê bîte take rêkek ji bo têperbûna leşkerê Iraqê bo aliyê rastê bajarê Mosilê. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mosil. NRT, Kurdistan's number one news channel. وتوێژەکان لە پەرلەمانی تورکیا بەردەوامن لەسەر گۆڕانکارییەکان لە دەستوری وڵاتەکەدا. ئەم مشتومڕەی ناو پەرلەمانیش هاوکاتە لەگەڵ دابەزینێکی بەرچاوی نرخی دراوی تورکیا و هەروەهاش دەستگیرکردن و زیندانیکردنی جودابیران و نەیارانی پارتی داد و گەشەپێدانی فەرمانڕەوای تورکیا. بۆ کوردیش لە تورکیا وەک دەڵێن لە ئاوەها ڕەوشێکدا کەی کاتی گۆڕانکارییە لە دەستوردا؟ پێناچێت وتوێژەکانی ناو پەرلەمانی تورکیا کە تایبەتن بە گۆڕانکاری لە دەستوری وڵاتەکەدا بە سانایی تێپەڕن. شەڕە بۆکس و پاڵنان دروست بووە لە نێوان پەرلەمانتاراندا لەسەر ئەو گۆڕانکاریانەی دەسەڵاتەکانی ڕەجەب تەیب ئەردۆغان بەرفراوان دەکەن. دەمێکە ئەردۆغان بەدوای ئەم گۆڕانکاریانەوەیە، بەڵام ناڕەزاکان دەڵێن ئەگەر دەستور بەو شێوەیە بێ کە پارتی داد و گەشەپێدان کاری لەسەر دەکا، لەگەڵ پرۆسەی دیموکراسی تورکیادا ناگونجێت. Ve dikkat edin tartışmalara. سەیری وتوێژەکان بکەن، لەم وڵاتەدا هەموو وتوێژەکان ئەم برایەتیان کردۆتە ئامانج، ئەم دۆسێیە هیچ پەیوەندیەکی بە منەوە نییە، بەڵکو چاکسازیکردن لە دەستوردا بەڕێوەیە و ئەمە دۆسێکەیە نەک من. سەرۆکی تورکیا داواش دەکات چی زووە کۆتایی بەم وتوێژانەی ناو پەرلەمان بهێنرێن، بەتایبەتیش لەم کاتەدا کە نرخی لیرەی تورکیا دابەزیوە و ڕەجەب تەیب ئەردۆغان بە هەوڵێک بۆ ڕووخاندنی دەوڵەتی تورکیا ناودێری دەکات. Eğer millete saygınız varsa. ئەگەر ڕێز لە خواستی خەڵک دەگیرێت، ئەگەر بڕوات بە پرنسیپەکانی کەمال ئەتاتورک هەیە، ئەوا ڕێگە بدە ئەم وتوێژانە تەواو بن تا خەڵک بڕیاری خۆی بدات و هەموو پێی قایل بین. هەموو دەبینین هێرشەکان بۆ سەر تورکیا ڕەهەندی ئابووریشی گرتۆتەوە. هەر بۆیە هیچ جیاوازیەک نییە لە نێوان تێرۆرستێک چەک و بۆمبی پێ بێت یان تێرۆرستێک دۆلار و یۆرۆ و نرخی سوودی لە دەستدا بێت. کورد لە تورکیادا کە ژمارەیەکی بەرچاوی نوێنەرانیان لە پەرلەمان و لە شارەوانییەکانیشدا دەستگیرکراون، ئێستا بە کاتێکی گونجاو نازانن بۆ دانوستاندن و گۆڕانکاری لە دەستووردا. هاوسەرۆکەکانی هەدەپە کە سێهەم گەورەترین لایەنی سیاسی تورکیان، دەستگیرکراون. ئەندامانی پەرلەمان دەستگیرکراون و دەکرێن. بەڵام ئەوەتا وتوێژ لەسەر دەستور دەکرێت. هەزاران سیاسی و ڕووناکبیر لە زینداندان. هەر بۆیە وتوێژکردن لەسەر دەستور لەم سەروەختەی باری نائاسایی ڕاگەندراوە بە هەڵە دەزانین. کێشەکانی تورکیا هەر لە دۆسێی سیاسی و ئابووری و ئاسایشیدا نییە. لەوەتای کودەتا سەرنەگرتووەکەی مانگی حەوتی ساڵی 2016 وە، شەپۆلێکی سەرکوتکردن لە تورکیا دەستی پێکردووە، لەوانە بەگژداچوونەوەی میدیای ئازادە لەو وڵاتەدا. دادپارێزێک داوای سەپاندنی سزای زیندانیکردنی هەتاهەتاییە دەکات بۆ ئەندام پەرلەمانێکی جەهەپە. ئەم تاوانانە ڕووبەڕووی من کراونەتەوە تەنها بەهۆی پەیوەندیی تەلەفونییەوە لەگەڵ جان دۆندار. ئەمە بێ گومان هەر زۆر ناڕەوایە. ڕۆژێک دێت ئەوانەی ئەم کارە دەکەن بخرێنە بەردەم دادگا و منیش دەبم بە گەواهیدەر بەسەریانەوە. ڕۆژنامەوانان و چالاکوانانی سیڤیلیش ڕووبەڕووی ئەم شاڵاوی سەرکوتکردنانە بوونەتەوە و بە کۆمەک و یارمەتیدانی ڕێکخراوە کوردییەکان گوناهبار دەکرێن و زۆربەشیان بە یاساکانی دژە تێرۆر دادگایی دەکرێن. Bu dava benim için de. ئەم دادگاییکردنەی خۆم و هاوڕێکانیشم جێی شانازییە، چونکە ئێمە هەڵوێستمان هەبوو بەرامبەر ڕێبازێکی پیرۆز و ئەوەش کە هەوڵەکانمان توڕەیی زۆر دێنێتە ئاراوە، نیشانەیەکە شەڕەکانمان ڕاست و دروستن. تورکیا لە ڕیزبەندیی 151 ەمین دایە لە کۆی 180 وڵات بۆ ئازادی ڕۆژنامەوانی لە ساڵی 2016 دا. بەداخەوە لەو کاتەشەوە ڕەوشەکە ڕۆژ بە ڕۆژ خراپتر بووە. دەتوانم بڵێم پلورالیزم لە تورکیا هەر مردووە. تەلەفزیۆنێکی سەربەخۆ نییە. تەنها دوو یان سێ ڕۆژنامە هەن هێندەی بتوانن شەڕ بۆ مانەوەی خۆیان دەکەن. ئەگەر ئەم دەستوورە نوێی تورکیا لە ڕیفراندۆمدا پەسەند کرا، ئەوا سەرۆکی تورکیا دەتوانێت دادوەرانی دادگای باڵا و دادپارێزانی گشتی دیار بکات. بەڵام پرسیارەکە لە شەقامی تورکیادا ئەوەیە ئایا بۆ لەوەودوا دەسەڵاتی دادوەری دەتوانێت بێلایەن بێت و ماف و ئازادیە سڤیلی و سیاسیەکانی خەڵک بپارێزێت؟ فڕۆکەین شەڕیên Tirkiye duh deh bingehên Komela Dewleta Îslamî DAIŞ kirine armanc li bakurê Sûriyê. Daxuyaniyeke artêşa Tirkiye dibêje di hêrîşên firokan de li ser DAIŞ li Suflaniye û Bezza 41 milîtanên DAIŞ hatine kuştin. Ev hêrîş hevdemê girtina bajarê El Babê ji aliyê serhildayên Sûrî ve bi piştevaniya serbazên Tirkiye bo dûrxistina cîhadiyan û şervanên Kurd ji sinûrê Tirkiyê. لە ئاکامی تەقینەوەیەکی بەهێز لە ناو دیمەشقی پایتەختی سوریادا بەلانی کەم حەوت کەس کوژراون. بەپێی سەرچاوەکانی پۆلیس تەقینەوەکە هێرشێکی خۆکوژی بووە و هێرشبەرەکە لە گەڕەکی کەفرسوسە خۆی تەقاندۆتەوە کە زۆرێک لە دامەزراوە ئاسایشیەکانی سوریای لێیە. سەرچاوەکان ئاماژەیان بەوە کردووە دەشێ ژمارەی کوژراوەکان زیاتر بن چونکە لەنێو زامدارەکاندا هەن کە برینەکانیان سەختن. و بالیۆزا نیاز پاکیێ یا نەتەوێنەگرتی نادیە موراد digel birêveber û yarîzanên navdarên yaneya Berşlona kom dibe. Mesî û çend yarîzanên dî yên yaneyê tîşêrtê yaneyê yê taybet bi îmzayên xwe pêşkêşî xanim Nadiya Murad kiriye. Di ragihandineke de li ser Facebooka xwe Nadiya çalakvana Êzdî û Helgira xelatê Sakharov got, Seredana Berşelona xewna min bû û ew xewn hate cî. Wê got jî armanca wê ew e di platforma futbolê re ew bikaribe piştevaniyê bi dest ve bîne ji bo qurbaniyên qaçaxçiya bi mirovan û herwesa kêmaniyan ku li jêr gefeyan e. لەگەڵ ئەوەدا کە تەنها یەک هەفتە ماوە بۆ سوێندخواردنی یاسایی دۆناڵد ترامپ، بەڵام ژمارەیەک لە چالاکوانان و هونەرمەندان دەیانەوێت سەرنجی خەڵک ڕاکێشن بەو تابلۆیەی بە خوێن بە شێوەیەکی گەورە دەینەخشێنن وەک ناڕەزایی دەربڕین بەرامبەر بە سەرۆکایەتی دۆناڵد ترامپ. Di hundirê Galeriya Samuel Friedman li bajarê Clever tabloyeke hunerî bi navê Divê çekên veşartî bên diyarkirin tê çêkirin ji aliyê hunermenda şêwekar Ilma Gor ve. Em ê wek grûbek hunermend çi ji destê me were em ê bikin. Berhema wê bi xwîna mirovan tê nîgarkirin. Ev berhema wê ji bo piştgirtina hunermendê din e li ser nerazîbûna hilbijartina Donald Trump e. Ev xwîn ji 20 tûrikê xwînê hatiye dan hev ji şêwekar, mozîkjen û çalakvanên xwebexş ve. Tu plana me tune bû heta ku ew bi fermî hat bijartin, piştê wî me biryar da ku em ê tiştek bikin, protestoyekî li dijî sondxwarinê wî. Ew tiştekî pir qirêj e ji paşeroja me re diyar dibe. Vê hilbijartinê çawan welatê me kiriye du beş. Gor yek ji grûpê çalakvanên bi navê In Decline e ku ew berhemê xwe li dijî rewşa siyasî ya Amerîka dikin. Ev grûpê di heman demê de jî pênc peykerên rût yê Donald Trump di meha tebaxa çûyî de li bajêr belav kiribûn. Peyvdarê vî grûpê yê bê nav anî ziman ku vê carê wateya karê wan kûrtir e ji carên berê ve. Ez wekî berpirsê vê berhemê peyvdarê Civata Hunermendan dibêjim, bila xwepêşander bizanin ku em ê li vir bin xebatên xwe bikin li dij van çar salên tên. Ew ev tişt e ku ez piştgiriyê lê dikim. Bi tenê çend roj maye Gogor tabloya xwe bi dawî bike. Gor û grûpê In Decline dibêjin hîn tabloyeke bi vê pîvanê ji xwîna mirovan hetanî niha nehatiye çêkirin. Tenê em dixwazin ku xelk dema xwe bistînin û li pêş wê rûnin û temaşe bikin. Gelekî ji berhemên me zû dihatin ji nav birin ku 15 xulekan dirêj nedikêşan. Lê ev dê heta demek dirêj bikişîne. Bi tenê çend roj mane bo roja rê û resmê sûndxwarina serokatiyê û gor û grûpê xwe xwe amade dike ku berhemên xwe derxînin pêşiya vê rojê mîna nerazîbûnê li ser hilbijartina Donald Trump. Şê û coreyên nerazîbûnan jî gelek in, bi hêviya ku em roja sêşembûyê careke dî bigehin we di Kurd Connectionek dî de her şad û bextewar bin û Xweda hafîz. Her şad bin.